Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke masike singene kule ndaba ke kaPeter Shalulile. UPeter Shalulile njengoba niyazi ukubana umfana omdala uthe walishiya ke iqela ke leMamelodi Sundowns emveni kokubana ke ekhange avume ke ukusayina okanye ukwengeza ke i-contract yakhe. Contract yakhe biphelelwa kumfana omdala ke apha June. Umfana omdala wathi ke noko uyasiqhawula kweso sivumelwano sakhe ke neSundowns. Sithetha nje na uPeter Shalulile uyi-free agent umfana omdala. Loo nto ke kuthiwa ke nikeza iqela ke lifana ke neKaizer Chiefs into yokubana ke lingakhokhela ke libaleke ke liyomthatha uPeter Shalulile ngoba ke yayike yamfuna ke Kaizer Chiefs kule sizini ipheleyo ke uPeter Shalulile. Kwakuyabakho ke amagingxigingxi akufana nalana kuPeter Shalulile ke engafuna usayina neSundowns, afuna ubheka phaa phesha kolwandle abe neKaizer Chiefs ke inkqonkqoza apha kuPeter Shalulile. Kodwa ke ngoku uPeter Shalulile kude kwenzeka into yokubana ke abe yi-free agent. iKaizer Chiefs ke uzothi ga ngoku ayikathethi into ke ngoPeter Shalulile into yokubana ke icinga ntoni, kodwa ke abantu abaninzi ke bathi ke lithuba lawe ke eli into yokubana ke iKaizer Chiefs ke inkqonkqoze phaa kuPeter Shalulile. Zininzi ke izinto ke ngoba kuPeter Shalulile kumfana omdala usajonge nokubheka phaa phesha kolwandle. Nize nikhumbule into yokubana ke uPeter Shalulile lo una-31 years ke yeminyaka yokuzalwa umfana omdala. Masithi gqaba ke ngoPeter Shalulile lo mfana omdala, indodana yapha eNamibia. Mhla wayefika phaa ngo-2020 phaa kwiMamelodi Sundowns umfana omdala wakora kamanqaku ayi-100 ke umfana. Masithi kusukela phaa ngo-2020 uzothi ga ngoku amanqaku athe wakora kuSundowns ayi-100 umfana omdala, edlale imidlalo ke eyi-172 umfana omdala. Kuloo midlalo i-172 ayidlale kwiMamelodi Sundowns umfana omdala ukore amanqaku ayi-100 umfana omdala. Phantsi kwesandla sakhe ephaya ke kwiMamelodi Sundowns umfana omdala uwine ke indebe okanye trophies eziyi-7 umfana omdala. Kwezo trophies ziyi-7 umfana omdala, eziyi-4 ke zezeligi umfana omdala, into ethetha ukuthi uphumelele ke iiligi eziyi-4 kuSundowns. Yiyo ke loo nto okanye sithetha ke lapha ngendoda enguPeter Shalulile. Baphulaphuli ke umfana omdala ke kule season ke sisuka kuyo umfana omdala wenze laa nto kuthiwa yi-14 appearances kuphela umfana omdala. 14 appearances umfana ke kaPeter Shalulile, into ethetha ukuthi umfana omdala ke akange adlale kakhulu ke kule season sisuka kuyo umfana omdala ke lo kaPeter Shalulile. Into ethetha ukuthi ke baphulaphula icekwa ke lele phaa neqela leKaizer Chiefs into yokubana ke licinga ntoni na ngoPeter Shalulile. Kwelethu icala, kwelethu luvo ke siyinkoliso Sports News sibona into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ingamthatha uPeter Shalulile ngoPeter Shalulile usestrongo futhi ke usenofika enza izinto zenzeke phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Siyasidinga ke istrike esifana phaa noPeter Shalulile. iKaizer Chiefs iyakwazi kumfumana uPeter Shalulile, mayenze sure into yokubana ke iyamthatha kwangoku ingakaphakami phaa iOrlando Pirates. Ndifuna ke ndive ngani ke baphulaphula into yokubana nina nicinga ntoni na ngoPeter Shalulile njengoba eyi-free agent. Ngaba nina nithi iKaizer Chiefs mayikhawuleze imthatha okanye nithi no, iKaizer Chiefs noma ingabi samthatha uPeter Shalulile akho nto azoyenza phaa kwiKaizer Chiefs. Kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.